South Omorpur Division, Notun Bazar, Malbasa, Paharpur Community Hall o nokha salsani conference hall pandani bisingtwi Bru Settlement Khasmai kamini lukurok Tipra Motha rok yakarwi IPFT ni bana romphaikha 25 nukhungni 65 voter. Borno bodolo lamsogwi naharkha IPFT party ni Central Committee ni President Prem Kumar Reang tei juda juda adongrok. Bodolo borok kwtal manwi belai khatungjak kok sai khwnarkha Prem Kumar Reang koktwma thumnairokno. Long live! Long live! Long live! Party yakar phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Party yakar phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Prem Kumar netritwe Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Prem Kumar netritwe Tipraland slamnai. Slamnai. Tini bo bodol ni yakarwi IPFT ni tola o IPFT ni bana romkha. Hambai joto chini media friend rokno. Tini Youth IPFT South Omorpur Division Committee bai tini panda jugaijak. Nini nai Paharpur ADC village ni Notun Bazar Malbasa VC ni under o. Tini jotono belai tongthok kha, karon chini party IPFT, chwng sara Tripura o no chini 29 ta, 32 ta division committee tongo, o jaga o tini jora o chwng South Omorpur division committee chwng khlai maya kho. Aroni bisingo tini chwng Youth IPFT ni kaisa division committee wngkha, o division committee bai no tini joto chesta ni bisingtwi tini kaham kaisa party IPFT ni bini ideology ba bini bhobishyot ba bini bortoman no twiwi no chwng tini kaisa seminar khlai mankha. O seminar ni bisingtwi no tini teisa tini oro kaham tini joining wngkha. Tini 25 family o 65 voter, kubui ni party, bibhinno party na tini Tripura o to kwbangma party tongo. Joto party ni bumung no ang khuliya, yaba joto kubui party ni joto aroni worker, supporter, leaders jotono tini 25 poribar o 65 voter. Tini Malbasa Notun Bazar ni je constituency ADC seat tongmani bisingni joto abo chini voters, aborok party IPFT joining.